Ishure shingiro rya Nyanzarake ya gatandatu ryigwako n'abana barenga 600, nk'uko bishikirizwa na bamwe mu masoko ya RPA. Ubuyobozi bw'ishure buherutse gutegeka ko abo bana umwe wese yotanga intererano zo kugura intebe, ugukoresha amadirisha, ububati bubikwamwo ibitabo n'ibindi bikoresho ishure rikeneye. Ayo mahera y'intererano y'abavyeyi asanzwe atangwa buri gice, ariko muri kino gihe hari abavyeyi bavuga ko batswe umurengera. Uyu ni umwe muri bo. Umwaka uheze twari twatangishijwe 4500. Uyu mwaka rero utanguye bitangurane kandi no gutangishwa amafaranga. Umwana yariko arasabwa 14,000. Ibintu biteye agahinda no kuremeza abavyeyi. Umuyobozi w'iryo shure we ntabona ko ari ukuremereza abavyeyi nk'uko babivuga. Nkeshimana Celestin arongoye ishure shingiro rya Nyanzarake ya gatandatu avuga ko abavyeyi bemeye ayo mahera aribo benshi kuruta abidoga. None namba hasavye umuvyeyi umwe ko bagabanya, abandi bose babisanze ko tugabanya. Nta mahera turiko turabasaba menshi, kandi sinumva abavyeyi bidoga, kuko n'amahera bazotanga mu gice ca mbere, igice ca kabiri bazotanga kimiriwiri. Gusa turabahimiriza bayatange kugira tubakorere ivyo twumvikanye ko bategerezwa gukora. Ivyo bivugwa n'umuyobozi w'ishure shingiro rya Nyanzarake ya gatandatu, abavyeyi twaganiriye bavuga ko ata benshi bashigikiye itozwa ry'iyo ntererano, ngo kuko no mu nama bagiranye hahawe ijambo bake muri bo, kandi bose bavuga ko ayo mahera ari menshi. Inama yarabaye, abashoboye kuronka akanya ko kubaza babaye batatu, baravuga bati ayo mahera ari menshi, bariko bararaba amikoro y'abenegihugu, ayo mahera ari menshi. Muri kino gihe abo bavyeyi basaba ko umuyobozi w'iryo shure yogabanya izo ntererano bavuga ko ari umurengera, narirya basanzwe banasabwa n'ayandi mahera akoreshwa mu bindi vya nkenerwa. Uwuramutswe ubuyobozi bw'indero muri komine ya Nyanzarake Nimpaye Ildefonse, RPA imuhamagaye kugira twumve ico abivuga ko ntiyitavye telefone yiwe ngendanwa.